Ætlum að skoða hérna hvernig við finnum markgildi runnar a en þar sem n náttúrleg tala og hérna runnarna gefur mér svona rakningaformúlu. Fyrsta stakið í runnin einn og svo hin stökin gefin sem fall af fyrir staki í runni. Þannig að ef við prófum að skrifa út nokkur fyrstu stökin í runnin okkar, þá fyrsta stakið einn og næsta stakið já þá set ég hérna tveir hérna fyrir n. Það þýðir með rótin af 6 plus a1 og a1 1, þannig að það verið rótin af 6 plus 1 sem rótin af 7. Svo það a3, þá setjum ég 3 hérna inn. Það með rótin af 6 plus a2 og a2 var ég að reikna út hérna fyrir ofan. Og a2 þá 6 plus rótin af 7 og rótin af því. Og svo framvegis, þannig að þetta eru svona fyrstu stökin í raunin okkar. Og okkur langar að sýna að hún sé samleitin þessu runna, finna markgildi, hvert hún stefnir. Til þess að gera það, þá notum við setningu sem við kynntumst í vikunni, kynntumst í fyrstu viku, sem að segir eftirfarandi. Ef runna takmörkuð ofan og vaxandar lokum, þá hún samleitin. Þannig að byrja á að sýna hún sér samleitin og svo fyrir að leita af hvert hún að stefna. Til að sýna þetta tvennt, Við þurfum að sýna sérst hún sé takmarkað ofan og við þurfum að sýna hún sé vaxandi að lokum. Og til að sýna þetta tvennt þá nota ég þrepun. Þrepun fyrir hvort fyrir sig. Þannig að hérna aðliðurinn sýnum að raunan sé takmarkað ofan. Nú til að sýna það þá sýnum hún hefur eframat. Og ég ætla að sýna hún hefur eitthvað ákveðið eframat. Mat ég ætla að giska á hvert eframati ég ætla að segja eframati sé einhver tala, skulum segja 8 ég ætla að giska á þessi hér stærðir verða aldrei stærri en 8 þetta algjörlega bara eitthvað sem ég giska á eitthvað sem ég svona horfa runn hugsa að hún fer allavega ekki yfir 8 og munið þetta ekki minnsta tala sem stærri en all stökin í runni bara einhver tala sem stærri en all þannig að ég ætla að sýna hún hefur eframat 8 sem þetta AN sem minnin 8 skrifum þetta hérna fyrir neðan sýnum að a n minn en 8 fyrir öll n sem eru náttúrulega tölur nú ég ætla að nota þrepun þannig að fyrsta skrefið þrepun alltaf sýna þetta gildi fyrir n jafnt á 1 nú ef ég tek a 1 það þegar n 1 þá ég akkurat með 1 og 1 sannarlega minn en 8 þannig að þetta gengur sannarlega fyrir fyrsta stakið Svo tek ég skrifa númer 2. Ég gerir ráð fyrir að an sem minn en 8 fyrir eitthvað 1n sem náttúrulega tala. Og sýni að ef svo þá an plus 1 næsta staka eftir sem sagt líka minn en 8. Þá skoða ég. An plus 1. Hvernig lítur það stak út? Nú það skilgreint sem rótin af 6 plus næsta stakka undan, sem í þessu tilfelli an. 6 plus an, sé svona. Nú, samkvæmt þrepuna fórsendur okkar, þá vitum við að þetta hér stakk minni nátta. Það þá verður allt í allt, ef ég tek rótin af minni tölu, þá veit ég að ég fæ minni tölu út úr rótinni. Þannig að ég segi, það þetta hér sé minni nátta, það gerur öll rótin þessi hérna, minni en 6 plus 8 á rótin af því og þetta rótin af 14 og rótin af 14 cirka 3,7 hún sannarlega allavega minn en 8 og þá ég búin að sýna að an minn en 8 fyrir öll n sem eru náttúrulega tölur ég sýndi sem sagt að 8 efra mat sem sagt runan takmörkuð ofan þá kemur að lið númer 2 Og það að sýna að runan sé vaxandi að lokum. Við prófum að gera þetta. Sýnum að runan vaxandi að lokum. Og ég ætla að segja hún sé bara vaxandi. Ég ætla hún sé bara alveg vaxandi. Þannig að ég ætla að segja, ég ætla að sýna að AN sé alltaf minna en an plus 1 fær alltaf hærra stakk fyrir eitt fram
og þetta að gilda fyrir öll enn sem eru náttúrulegar tölur. Úps, farið staðins til hana. Nú, við skulum pröfa að gera þetta líka með þrepun. Fyrsta skrefið að sýnda gildi fyrir enn eftir og einn. Sem þetta að sýna að einn sé minn en að tveir. En hvernig get ég gert það? Ég veit hvernig að einn er. Hann er einn. Og ég veit hvernig að tveir er. Hann er rótin af átta. Fyrir minna upp. Eða var hann rótin af... Að tveir var rótin af sjö. Skulum skrifa það. Og ég veit að rótin af sjö sannlega stærri en einn. Þannig að þetta gildi fyrir enn eftir einn. A1 minn en A2. Þá það skrifnum þau. Ég ger ráð fyrir að AN sé minn en AN plus 1 fyrir eitthvað eitt enn sem náttúrulega tala. Og sýni að þá AN plus 2 minn en AN plus 1. Ok, ætlum að sýna þetta. Þetta þrepunarforsendunar okkar. Sem a n plus 2. Það eftir rótin af 6 plus a n plus 1. Bara skilgrunningin á hvernig runan stökin í runinu fundin. Þetta hér eitthvað sem við vitum eitthvað Við vitum nefnilega að þessi stærri en a n. Þannig að við segjum þetta hér stærri en rótin af 6 plus a n. Og nú sé ég skrifa snýri ójöfnumerkinu vitlaust hérna fyrir ofan, ég ætla að leiðrétta þetta. Það var að vera svona og ná að vera stækkandi, annars staki eftir alltaf að vera stærri en það sem kom undan, afsækja þetta. Allavega, ég var með a n plus 2 skilgreint svona. Ég veit að a n plus 1 stærri en a n, það forsenda mín. Þannig að hérna fæ ég rótin af 6 plus a n og þetta akkur skilgreining á staki a n plus 1. Þannig að hér stendur a n plus 2 stærri en a n plus 1. Þannig að samkvæmt reglur þrepun þá gildir að a n plus 1 alltaf stærri en a n fyrir öll n sem eru náttúrulega tölur sem sagt a n vaxandi runa. Og segja, nú erum við búin að sýna að runan takmörkuð af hann, hún vaxandi, þess vegna vitum við að hún samleitin. Og svo gefið pennin eitthvað þess að strema hérna. Runan mín samleitin. Vegna svona takmörkuð og hún vaxandi. Nú, ef hún samleitin, þá vitum við hún hefur markgildi. Ég ætla að segja þá markgildi fyrir AN þá til og segjum að sé L. L bara einhver rauntala. Nú ætla ég að segja, ok, ég ætla að finna út hvað þetta L hvert runan að stefna. Þá segi ég, ef ég tek staknúmer AN plus 1, þá það rótin af 6 plus AN, sé svona. Ok, ég ætla að finna núna markgildi fyrir þetta, þannig að ég smelli því hinn inn. Markgildi þegar n stefnir óendanlegt jafnt og markgildi fyrir an þegar n stefnir óendanlegt. Ok, þegar ég tek markgildi þessu hér, hérna með eitthvað an, þá segir reiknireglu okkar að við meðum segja rótin af 6 plus markgildið af an þegar n stefnir óendanlegt. Og þetta hér var ég búin ákveðið að héti l, þannig að ég með rótin af 6 plus l. Og ef an stefnir l, þá stefnir an plus 1, áttu að staða hérna, sjálfsögðu líka á l. Og nú ég komin aðeins út mynd, afsækið þetta. Við skrifum þetta upp hérna megin. Þetta hefur skilgreiningin á an plus 1, en þetta jafnt á markgildið þegar n stefnir óendanlegt af an plus 1, og þetta stefnir líka á l. Ég held ég sé nokkurn veginn í mynd núna. Nú þess að stríða með skjárin í dag. Jæja. Og ég með þetta hér, jafnt á þetta hér. Og hérna ég allavega örugglega mynd. Rótin af 6 plus l jafnt á l. Þannig að 6 plus l jafnt á l í öðru. Sem þýðir að l í öðru mínus l mínus 6 jafnt á 0. Þannig get þátt að þetta í l mínus 3 og l plus 2.
í eftir 0 og þá sé ég að L verður að vera annarkvort mínus 2 eða 3 til að þetta gangi upp. Og sé að við vorum með runu sem byrjaði einum og óxo, þannig að þetta hér útilokað. Að þetta hér hlýtur að vera svarið. Þannig að markgildið fyrir runun okkar akkurat 3 þegar enn stefnir óendanlegt. Að sækja aðeins ruglið með hérna síðasta hlutan, það ætti að hafa komið samt allt í endan, svo nokkurn veginn til skila alltaf. Nú upphluta að æfa sig og reikna dæmi 31 og 30 í kafla 9.1. Það með alveg sömu hugmyndum og í þessu dæmi.